Assalamualaikum sahabat Muslim, dimanapun berada, mudah-mudahan pada sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki sekeluarga. Amin. Kalau emang channel ini bermanfaat, silahkan subscribe, like, komen sebelum kita mulai temanya. Kita intro dulu sebentar, jangan kemana-mana, saksikan terus, jangan skip agar tidak gagal paham. سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين اللهم صلِ على سيدنا محمد وأشغل الظالمين Hutang numpuk lunas dengan solawat. Kisah ini merupakan penggalan ceramah Syekh Husna Syarif Ulama Besar di Mesir. Ada seorang yang terbelit hutang, hidup dalam tumpukan hutang di tengah kubangan kemiskinan. Dia dulunya kaya raya, lalu jatuh bangkrut sehingga mempunyai hutang yang teramat besar. Setiap hari, rumahnya penuh orang yang menagih hutang, hingga pada suatu hari ia pergi ke tempat salah seorang saudagar kaya sudah bukan cerita baru kedatangannya untuk meminjam uang pula ia meminjam uang sebanyak 500 dinar saking terkenalnya orang ini banyak hutang sampai-sampai saudagar ini bertanya kira-kira kapan anda akan melunasi pinjaman ini minggu depan tuan jawabnya singkat pada akhirnya ia pulang dengan 500 dinar di genggamannya Jumlah segitu ia bayarkan kepada orang-orang yang setiap hari datang menagih hutang dan dari 500 dinar yang ia peroleh itu tidak tersisa sama sekali. Hari demi hari ia bertambah sulit dan terpuruk kondisi ekonominya hingga tempo pembayaran hutangnya pun telah tiba. Saudagar itu pun mendatangi rumah si miskin itu dan mengatakan, "Tempo hutang Anda telah tiba." Si miskin dengan suara lirih menjawab, "Demi Allah, saya sudah tak punya apa-apa." Saudagar TSB merasa geram kepada si miskin dan mengadukannya ke pengadilan. Setibanya di pengadilan, hakim bertanya, mengapa Anda tidak membayar hutang Anda? Lagi-lagi si miskin menjawab, demi Allah saya tak punya apa-apa tuan. Karena merasa ini adalah kesalahan si miskin, maka hakim memfonisnya dengan hukuman penjara sampai ia bisa melunasi hutangnya. Kemudian si miskin bangkit dan berkata, wahai tuan hakim, berilah saya waktu untuk hari ini saja. Saya hendak pulang ke rumah untuk berjumpa keluarga dan mengabarkan hukuman ini. Sekalian berpamitan dengan mereka, baru kemudian saya akan kembali untuk dipenjara. Hakim menyahuti si miskin dengan mengatakan, "Bagaimana mungkin? Apa jaminanmu bakal kembali besok? Sementara aku telah memfonismu, hukuman penjara." Lelaki itu terdiam, tapi seolah mendapat ilham di benaknya, lalu berkata lirih, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, jaminanku, wahai Tuan Hakim, bersaksilah untukku jika besok aku tidak datang maka aku bukanlah termasuk umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Si hakim tersentak diam dan tersentuh hatinya, ia sadar betapa agungnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian si hakim menunda hukuman penjara untuknya hingga esok hari. Sesampainya di rumah, si miskin menghabarkan kondisinya kepada sang istri, bahwa besok dia akan dipenjara. Lalu istrinya bertanya, wahai suamiku lantas mengapa sekarang engkau bebas? Aku menaruh nama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai jaminanku, begitu jawab suaminya. Mata istrinya pun berkaca-kaca dan air matanya menetes sembari berkata pada suaminya, "Selama Rasulullah masih menjadi jaminan bagimu, maka mari kita bersalawat." Dan mereka pun bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan rasa cinta yang dalam. Sampai akhirnya mereka tertidur, dalam tidurnya bermimpi melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memanggilnya, Hai Fulan, jika besok telah terbit fajar maka pergilah ke tempat ulama Fulan dan sampaikan kepadanya bahwa aku menitipkan salam untuknya dan suruh ia menyelesaikan hutang-hutangmu. Jika ulama itu tidak percaya, sampaikan dua bukti ini. Kemudian si miskin itu bertanya, apa dua bukti itu wahai Rasulullah? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, katakan padanya bahwa di malam pertama ia sudah membaca solawat untukku seribu x dan di malam terakhir dia telah ragu dalam jumlah bilangan solawat yang dibacanya. Sampaikan padanya bahwa ia telah menyempurnakan salawatnya. Seketika si miskin terbangun dan pada pagi harinya ia pergi menuju si ulama fulan dan berjumpa dengannya. Tanpa buang waktu si miskin menyampaikan apa yang ia lihat dalam mimpinya. Wahai Tuan Ulama, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah menitipkan salam untuk Anda dan meminta Anda agar menyelesaikan hutang-hutangku. Sang Ulama bertanya, apa bukti dari kebenaran mimpimu itu tentang yang Anda sampaikan? Si miskin itu menyampaikan kedua bukti sebagaimana yang dikatakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam mimpinya. Di malam pertama Anda telah bersalawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebanyak seribu x dan di malam kedua Anda ragu dengan jumlah bilangan salawat yang telah Anda baca. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahwa hitungan salawat Anda telah sempurna dan salawat Anda telah diterima oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mendengar hal itu spontan ulama itu menangis karena berita gembira salawatnya diterima Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ulama tersebut memberi uang 500 dinar dari Baitul Mal untuk melunasi hutang si miskin, dan 2500 dinar dari harta pribadinya untuk si miskin sebagai tanda terima kasih atas berita gembira yang disampaikan. Tidak berapa lama kemudian si miskin bergegas pergi ke hakim untuk menyelesaikan perkaranya. Sesampainya di tempat hakim, tiba-tiba si hakim bergerak ke arah si miskin seolah ia rindu ingin melihatnya dan memanggilnya seraya berucap. Kemarilah, berkat Anda aku mimpi berjumpa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah berpesan kepadaku bahwa jika aku menyelesaikan hutangmu maka kelak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan menyelesaikan perkaraku di akhirat. Ini uang 500 dinar untuk melunasi hutang-hutang Anda. Belum sampai selesai dia bicara, tiba-tiba pintu ada yang mengetuk. Ketika dibuka, ternyata saudagar penagih hutang yang datang. Dia langsung memeluk si miskin dan menciumnya sembari berucap, "Berkat Anda saya mimpi berjumpa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam." Beliau berkata padaku jika aku merelakan hutangmu maka kelak di hari kiamat Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam akan merelakan segala tanggunganku dan ini uang 500 dinar hadiah untuk Anda dan hutang Anda saya anggap setlunas. Subhanallah, kisah ini adalah sekelumit bukti betapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu memperhatikan urusan umatnya. Solawat dan cinta kepada Nabi bisa menghilangkan kegundahan dan keresahan bahkan bencana. Terima kasih semoga bermanfaat, kalau ada kekurangan dan salah kata aku mohon maaf, sebesar-besarnya karena manusia tidak luput dari kesalahan dan dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.